Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya ingin menyampaikan cara pijat refleksi saat kita mengalami batuk berdahak maupun batuk kering. Batuk sendiri sangat mengganggu aktivitas kita saat kita belajar, saat kita bekerja, maupun kita di saat tidur pun sangat mengganggu. Di sini ada titik-titik yang akan kita pijat. Yang pertama, di sini kita tekan seperti ini sekitar 3 detik, lalu kita gerak-gerakan seperti ini. Yang kedua, sebelah sini kita tekan, lalu kita geser ke atas seperti ini selama 3 menit juga. Yang ketiga, kita tekan titik ini sebelah sini ya, jangan terlalu ke atas, sebelah sini kita tekan sekitar 3 detik, lalu kita gerak-gerakan seperti ini selama 3 menit. Yang keempat, kita ukur di garis ini, yang paling bawah ini bisa mengurangi leher yang tegang saat kita mengalami batuk. Kita tekan, lalu kita gerak-gerakkan seperti ini selama 3 menit. Yang kelima, titik ini kita tekan sekitar 3 detik, lalu kita geser-geser seperti ini selama 3 menit. Yang keenam, bawahnya ya, kita ukur sekitar segini, bawahnya kita tekan, lalu geser-geser selama 3 menit. Kita lakukan di tangan kita yang satunya juga ya, agar hasilnya maksimal. Semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.